Helo a croeso i Diwrnod Defnyddio'r Rhyngrwyd fwy diogel ar gyfer 2026. Glenda di'n enw fi a dwi'n gweithio efo e-sgol. A da ni'n cydweithio efo Llywodraeth Cymru, hwb sef y gwasanaeth dysgu digidol, a croeso mawr i Tommy Rowland sy'n cynrychioli Cyngor Gwynedd a Môn. Helo Tommy. Diolch yn fawr Glenda, mae'n bleser bod yn ôl unwaith eto blwyddyn yma. Diolch am cael fi. Diolch. Heddiw yma, da ni am ganolbwyntio ar ddau lythyran sydd yn cael ei sôn ym mhob man, sef AI, Artificial Intelligence, deallusrwydd artiffisial. Mae y sgwrs ni'n cael ei recordio a fydd o ar gael i'w ddefnyddio yn yr ysgolion. Reit, be da ni'n wybod am AI, Tommy? Wel, mae gennym ni lot o enghreifftiau AI, does, yn ysgolion ni. Un o hoff defnydd fi o AI ydy os yw'n rhoi gwers lyfr cyfa efo'n AI a gallu neud arholiadau allan o'no. Sawl enghraifft allan ni feddwl amdano nhw felly, a sa ni i fan hyn, pa enghreifftiau sy'n neidio allan ynglyn â defnydd o AI i fan hyn, Tommy, fel rhywun sydd yn y byd ac yn dallt AI? Wel, mae un enghraifft da, bysa torri coed yn yr Amazon, de. Mae gymaint o data allan yna ar gyfer torri coed yn Amazon. So enghraifft delweddau o awyren yn fflio pasio, adroddiadau pobl sy'n ar siawr yn ei gwaith ymchwil, neu hefyd delweddau o satellite sydd yn uwchben y tynnu lluniau. A be mae AI yn gallu gwneud wedyn, mae'n gallu tracio lle sy'n cael ei torri a rhoi gwybodaeth yna wedyn i'r llywodraeth i gallu gwneud beth am y peth. De. A hefyd mae'n gallu gadael ni wybod fel yn y byd eang be di'r effaith hyn ar newid hinsawdd yn y byd hefyd. De. So mae hwnna wedi bod yn newyddion mawr, mae AI yn gallu gwneud prosesu data lot mwy gyflym na beth da ni fel pobl. A hefyd gyda lot mwy fanylder, yn arbennig pan ydych chi eisiau caladu gwahanol gwybodaeth a gwahanol ffynella i fewn, mae'n gallu gwneud hynna i ni. A wedyn, mae yna dipyn o gwybodaeth hefyd di bod efo llawfeddygion, efo ymenydd, mae yna mwy o triniaeth meddygol a galwan oherwydd mae AI yn gallu helpu ni adnabod y datblygiadau yn y byd meddygol. A mae fel ti'n gallu gweld o hwn, mae lot mwy hefyd fel dadansoddi y cychdod gwenu mel yn arall. Da ni'n defnyddio AI heb i'w yn sylwio weithiau yn bywyd ni. Reit, mae yna gwestiynau mawr yn codi o defnyddio AI yn does. Mae pobl yn defnyddio nhw heb feddwl a heb sylweddoli fel da chi'n deud. Ond beth am hein y fan hyn, sef cymryd lle swyddi ella? Be di'ch barn chi am hein sy'n dod i fyny fan hyn? Wel, mae hwn eto, lot o pryder wedi bod yma gyda lot o bobl am y swyddi nhw a sut fydd swyddi nhw'n dyfodol. A mae hwn yn broblem mawr fel mae technoleg yn newid dros amser, mae swyddi yn newid hefyd efo'r amser. De. A beth mwy hanfodol i ni yma yng Nghymru ydy bod ni yn paratoi dysgwyr ni at y byd dyfodol a gallu defnyddio AI a y math yma dechnoleg a gallu defnyddio yn y dyfodol yn y swyddi, be bynnag fydd y swyddi, nhw'n debyg, da ni'n paratoi dysgwyr ac efo'r swyddi sy'n cael ei creu eto sy'n rili anodd, chi'n meddwl, yn pa sgiliau maen nhw angen. De. A beth sy'n hanfodol o bwysig yma ydy bod ni'n gallu dysgu dysgwyr sut i defnyddio'n ddiogel a sut i defnyddio i'w llawn potensial, enghraifft pa fath o meini prawswyddiant da ni rhoi i fewn i AI i lle cyntaf mwyn cael gwybodaeth fanwl a dilys yn ôl o'r AI. Mae yna ddipyn o waith dallt efo gwaith cwrs yn does, mae yna fanteision mawr iawn ar ran defnyddio AI yn does. Mae'n hynod o diddorol, fel mae technoleg yn newid lot mwy gyflym na be mae manylder gwaith cwrs a ailada. Felly mae'n hanfodol bwysig bod ni'n sicrhau bod ni'n cael defnyddio hein i'w llawn potensial mwyn cefnogi'n dysgwyr ni, cael y gorau allan o dysgwyr ni. Dwi'n cofio pan o fi'n plentyn ysgol, oedd gwir sillafu dod allan tro gyntaf yn Microsoft Word, ac yna lot o sôn adeg yna, fydden ni'n gadael dysgwyr defnyddio hwnna, dio ddim yn profi faint o dda maen nhw'n ysgrifennu ac yn y blaen. Yn wir,
Ond, da ni wan yn dall fo hwn yn tŵl bach handi yn toolbox ni, mwyn ni gallu gorau allan o gwaith ni, de. Mae rhaid i ddweud yr un peth fe AI. Be sy'n hanfodol o bwysig ydy bod ni'n sicrhau bod na dillana dysgu sy'n ymlaen yn ysgolion ni, a fod dysgwyr ni yn gwybod sut i defnyddio AI i'w llaw potensial yn gwaith cwrs nhw. So, enghraifft, bod nhw'n rhaid y meini prawswyddiant i fewn i cael gwybodaeth cywir yn ôl. A mae hwnna'n rhywbeth yr rhaid i ni sicrhau fel sy'n rhan o curriculum ni wrth mynd ymlaen. Ie, yn bendant, a mae yna wyna bach yn fanna'n deud cyngor anghywir. Dydy'r cyngor ddim bob tro'n wir, neu ydy o wir, Tommy? Yn wir, de, oeddwn ni neu quiz o blaen, ac un o'n i gofyn i AI creu rhestr cwestiynau fi. Ac un o'r cwestiynau oedd pwy sy'n cyflwyno match of the day. A nath AI ditha fi nôl Gary Lineker. Di o ddim, mae di stopio wneud. Ond yn anffodus, mae'r wefanna oedd yr AI tool di edrych ar ddim di cael diweddaru. Felly, be oedd yn bwysig yna i fi wneud ydy bod fi wedi bod yn mwy specific efo pa wefanna neu pa ffynella oedd yr AI yn checio, de. Ac eto, cofiwch, dyna beth i AI, ffordd i helpu ni neu gwaith. Mae'n hanfodol o bwysig bod ni dal yn dasian y gwaith a bod yn ofalus ar y diwedd i fod y gwaith yn ddilys, de. Oes, yn bendant, ond o ran AI, mae'n amball i beth yn codi ofn yna i rhaid mi ddeud, a ffigiadau dwfn, dwi'n meddwl, beth ydych chi feddwl am hwnnw? Mae hwn yn bryder mawr, yn arbennig yn y byd mawr efo newyddion, beth sy'n wir, beth sy'n ddim. A mae'n achosion bwlio di bod efo ffygiadau dwfn, deepfakes yn Saesneg. Enghraifft o'na bysa Barack Obama wedi wneud araith blwyddyn dwytha pan nath AI cychwyn allan mwyn y byd, ac dim fo nath, ac oedd o'n wirioneddol, schi byth chi'n meddwl na dim fo nath, dim fo nath, ond oedd yr AI ma mor realistic. A mae yna achosion i bod wan lle mae pobl yn gallu cymryd sampl o llais pobl a llun rhywun, a maen nhw'n gallu creu fideo yn cael nhw i ddeud beth maen nhw'n ddeud, de. Mae hwnna'n bryder mawr. Mae rhaid i ni bod yn rili ofalus yn y dyfodol pan da ni'n gwaith ymchwel ein, neu sbio fideos o-lein, y delweddau, fel fod nhw o ffynella dibynadwy. A enghreifftiau hynna ydy eisiau wefanna prifysgolion, y llywodraeth, a fod ni'n dilysu'r gwybodaeth, a fod ni'n dysgu dysgwyr ni i sicrhau bod pan nhw yn mynd ar-lein, bod nhw yn checio fod y gwybodaeth yn ddilys, de, a pwy ydy'r awdur tu ôl y gwybodaeth i lle cyntaf. Yn bendant, a cael y gorau ohono fo yn hytrach na'r gweitha, ynde. Gan bob un ohono ni hawl i benderfynu pa radda da ni'n defnyddio technolega AI, a dyna da ni newydd weld, ynde, chydig o enghreifftiau a gwybodaeth bwysig yn fanna am ddefnyddio a sut i defnyddio AI. Yndi. Ti'n meddwl, y peth mwyaf pwysig yna yn cael trafodaeth bach lle yn ysgolion i wan, dyma ni rhai cwestiynau gallu trafod yn grwpiau chi, ond o'r sleid ola yna, Glenda, gair pwysig o hawl. Mae gen pob hawliau i defnyddio be maen nhw isio, ond mae rhaid ni hefyd parchu, mae rhaid i defnyddio hwn yn ddiogel a fe ni parchu ein gilydd. A da ni'n gweld o'n mae'n rhai enghreifftiau yma fod pobl yn mae pobl yn meddwl dyw e ddim yn peth da, nhw ddim yn defnyddio fo, mae gen nhw pryderon o AI, ond mae rhaid ni sicrhau bod ni'n dysgu dysgwyr i defnyddio hwnnw ddiogel ac i defnyddio fo yn gyfrifol, de, bod nhw ddim yn gwneud pethau anweddus neu yn defnyddio fo ella i bwlio gan y blaen. So mae rhaid ni bod rili ofalus efo hwn, bod na pobl ddim yn cam defnyddio fo chwaith. Ie, yn bendant, mwy o waith drafod y fanna, does? Beth mae defnyddio technoleg AI yn ddiogel ac yn gyfrifol yn olygu, a dyna mynd yn ôl gyda gyfrifol, so mae rhaid i ni myfyrio sut ni'n defnyddio AI os yma ni'n dimlo. Mae hefyd yn bwysig bod ni'n feirniadol a cynnwys ar-lein. A peth mwy o hyn ydy, a cwestiwn o diogelwch wedyn, pwy da ni am droi at cymorth os mae rhywbeth mynd o'i le? A mae hwnna'n hanfodol, dwi'n meddwl, be ydych chi wedi gwneud, be ydych chi wedi derbyn, dim ond be ydy'r sefyllfa. Mae'n hanfodol bwysig, o pawb yn cofio, mae yna pobl bob tro a gael i disgybio ni troi at i gael cymorth. A mae hwnna'n peth mor bwysig, fod sa'n neb ben ei hunan
Mae pobl yn eu camgymeriadau weithiau wedi gwneud joc i'r ffrindiau ac yn y blaen. Mae'n bwysig iawn bod ni yn ymddiheuro a symud ymlaen ac sicrhau bod ni'n cefnogi'n gilydd yn ysgolion de. Fod ni, mae pawb yn eu camgymeriadau, mae'n bwysig iawn bod ni yn sylweddoli camgymeriadau ac ymddiheuro a symud ymlaen. A dwi'n meddwl dyna beth yn y lle cyntaf, bod ni ddim yn camdefnyddio y tools AI yma, bod ni yn defnyddio fo i pethau da mae'n gallu gwneud, sef helpu ni efo gwaith, helpu ni efo pwysau gwaith, a fod yn gallu bod yn mwy gyflym yn gwneud pethau. Ia, yn bendant, a cytuno yn llwyr yn hynny. Ond yn anffodus, mae yna bobl yn defnyddio AI yn niweidiol yn erbyn pobl yn does. Be ydych chi'n meddwl o hyn, Tommy? Wel, yn anffodus, gyda'n buzzer yma, ond bus i lawr bys o'n i'n rhaid yma. Mae'n dod nôl at hawliau. Does gyda ni ddim hawl o gwbl defnyddio llun rhywun arall heb caniatâd. A mae rhaid i ni meddwl pwy arall sy'n tu ôl y camera neu pwy arall sy'n tu ôl y llun. Sut maen nhw'n teimlo bod llun nhw'n cael ei defnyddio ar gyfer hyn, de? Mae rhaid i ni cofio 3 pobl ar-lein sut da ni eisiau 3 pobl wyneb i wyneb. Gyda parch a gyda tegwch. So mae'n bwysig iawn bod ni yn parchu'n gilydd a dim yn neud pethau gwirion fel hyn. Mae rhai pobl yn galw o'n joc neu banter, fel mae rhai yn dweud, ond nad ydy o ddim. Mae pobl, mae teimladau pobl yn cael o wneud pethau gwirion fel hyn. So mae'n bwysig iawn bod ni ddim camdefnyddio hein yn y lle cyntaf. Cytuno 100%. Ac os a ni sbio ar y senario fan hyn am hanes Megan, a na i adael i chi ddarllen y wybodaeth am Megan, ond beth da ni angen meddwl ydy sut gallai sefyllfa hon effeithio ar Megan yn awr ac yn y dyfodol, a hefyd be dyla Megan i wneud nesaf. Hwn yn esiampl drist, ynddi, gyda chi Megan sydd efo wir ddiddordeb efo color ac y color hun ac yn y blaen a rhoi lluniau cymdeithasol. Mae hwn yn yrfa, mae hi eisiau datblygu hyn yn dyfodol. A mae yna rhywun di mynd ar y proffil, di defnyddio lluniau hi a wneud lluniau gwirion efo lluniau. Sut mae hynna di gwneud Megan teimlo? A bwlio di hynna? Ac eich bod nhw'n ddim yn meddwl na bwlio ydi o, bwlio i'r craidd ydi o. A eich oherwydd hyn, fod Megan ddim efo ddiddordeb yn y dyfodol i fynd lawr y yrfa yma. So mae'n bwysig o'n i'n meddwl, be sy'n digwydd yn dilyn be maen nhw'n neud, de. A be gall Megan i wneud? Wel, mae Megan bob tro'n gallu mynd am help ni. Gofyn i rhieni chi adra, teulu agos, neu wrth gwrs yn ein ysgolion. Be mae rhaid i gyd cofio ydy, does a dim byd da ni gyd yn neud, a fod na neb yna i helpu ni. A mae'n bwysig o'n i'n cofio pwy gallwn ni mynd at i cael y cefnogaeth yna. Fod pawb ddim yn meddwl bod nhw'n ben eu hunan, mae yna bob tro rhywun yma i cefnogi. So cofiwch hynna. Diolch, Tommy. Mae bwlio gan defnyddio AI yn llai niweidiol na mathau eraill o fwlio. Wel, dwi'n anghytuno siŵr efo hynna. Mae bwlio ydy bwlio. Dim os mae ar-lein, ydy o'n AI neu wyneb i wyneb. Mae'n hanfodol o bwysig bod ni yn trin pobl sydd da ni eisiau cael trinio. Does a ddim lle i bwlio yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn, Tommy. Ac i'r fan y fan hyn, mae yna lond lle o wybodaeth ychwanegol i gael ar 2 linc sy'n cael ei dangos ar wylod y sgrin. Mae yna 2 linc a mae yna 2 QR code i gael y gwybodaeth llawn i wneud mwy o weithgareddau ar gyfer diwrnod defnyddio'r Rhyngrwyd yn fwy diogel 2026. A hefyd, mae gennym ni quiz Kahoot yn fan hyn i atab chydig y gwestiynau. Mae'r link eto yn fan hyn i chi i weld faint da chi'n gofio o'r sesiwn heddiw. A ga i orffan drwy ddiolch i'n arbenigwr ni, Tommy Rowlands. A diolch yn fawr iawn am eich cynghorion doeth a gwybodaeth eang ar y maes AI a sut i ddefnyddio fo'n yn gall ac yn synhwyrol. Diolch, Tommy. A diolch chi Glenda, edrych ymlaen dod nôl blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr iawn.